Xaṭer ur nektib ara Rebbi lɛalamin ad nemyagar. Tura aql-i nniɣ-awen-d, nniɣ-asen, c'était la première fois ara nemyagar, netta isell yis-i, nekkini selleɣ yis. Maɛṭub. Tura nniɣ-ak ur nemyagar ara, bṣeḥ ur nektib ara Rebbi lɛalamin, iceggeɛ-iyi-d sin medden, sin yimdanen ar ɣur-i, ar tmurt. Nnan acu bɣan, meḥsub nniɣ-as acu, ay iceggeɛ-awen-d Maɛṭub, labas, ɣir lxir, ncallah. Ad yebɣa ma yella tnejmeḍ ad nexdem, ad txedmeḍ yid-sen un duo. Nniɣ-as, y a pas de problème. Nniɣ-as, init-as belli je suis d'accord. Axaṭer d afennan ameqqran. Ur nezmireɣ ara ad t-refusiɣ, axaṭer nekkini ḥemmleɣ lfen. Je ne peux pas refuser quelque chose de bon. Akka. D afennan yestahel, yestahel, yeɛni, xsara, xsara, ur iɛac ara bezzaf, ur yektib ara Rebbi lɛalamin. Lukan twalem, lukan nemyagar tidi, ad nuqem dans mon idée, hein, yeɛni leɛqel-inu. Lukan Bujemɛa Lɛenqic yexdem un duo akked Maɛṭub, c'est un succès formidable. Iɛawed taɣect-nni, Raḥ lɣali, raḥ, c'était un succès. Iɛawed-itt-id s teqbaylit. C'était un succès dagi. C'est un succès, c'est un succès. Oui, c'est un très, très grand artiste. C'est un très grand artiste, c'est vrai. Il n'y en a pas beaucoup. On voit peut-être un bonhomme tous les 100 ans. Yexdem. Nniɣ-asen tura, xdem على اسمك حتى يعلى، يولي يخدم عليك. C'est l'histoire de Maɛṭub. Yexdem ɣef yisem-is, yexdem, yetɛeb fell-as, umbeɛd yewweḍ ɣer ddaraja yettussan ɛalamiyan. Voilà. Lḥaǧ, بارك الله فيك، يعطيك الصحة.